Así es como lavo en mi lavadora de 2 tinas. El agua sale muy revuelta, pero ni modo, necesitamos lavar. Pongo 2 tapas de jabón líquido, foca en cada carga, y un chorrito pequeño de vinagre blanco. La pongo a lavar 15 minutos en la opción de pesado. Dejo que haga espuma y luego agrego la ropa. La pongo en desagüe y vuelvo a llenar con agua limpia. Agrego 2 tapitas de suavizante Bold Rosita, huele muy rico. Cada que termino limpio el atrapapelusa para la siguiente tanda de ropa. Centrífugo en 1 o 2 partes, depende la cantidad de ropa. Recordemos que no es la misma capacidad donde talla que donde centrifuga. Tiendo directamente al sol y listo, así lavo yo. Cuéntame cómo lo haces tú, te leeré en los comentarios. Bye bye.